Pakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Dahito'y laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Rabiin, Randy, apay adi ka pa'y maturog. Sana nga rin na makaturog, girly, bakit? Ay nawaw, itian niya makagapo. Maritinak, tinervyos ko, bakit? Eleksyonan intun bigat. Maturog ka kitdi, tapno adda pigsam intun bigat. Panag ko nang bakit? Addangat at tinamnama ang mga bakak kas kagawan. Depende no ado ti mangibutos ken ka. Ado dagiti ka barangayan tayo nga mamok, bakit? Adda ni pare Julius. Ni bakit na, ni nanang na. Dagiti ka kasinsing ko. Dagiti ka kasinsin mo. Ni nanang, ni tatang, ato. Maturog ka pa'y kitdi lakay. Sana kumkumpurmi ti pampanunutan. Palilandi, congratulations! Ayo ka. May sa kami tinakagawa dito balangay tayo, pali. Jak expect talent ang mga habak ka, pali. Ha? Sumilagay, masalang ang makaturog iti rami, pare. Ag-celebrate tayo nga lodi na, pali. Sa dino ti kayat mo, pare. Ije balayo, Yan tangay na nga habak kakagawad. Agsat tayo mo na, pali. Ang mga numakaungat ni bakit ko, pare. Ang mumutin na dyan, numakaungat, pare. Ay nawaw, italaang mitmanin. Isilibral tayo ti pananghabak mo, pali. Imposible met, no saan nakapelayang apalubusan ni bakit mo. Yung pare, intun malimtong arutin. Wan, pali, isaganam ti alak ken pulutan. Tau may kami laangin makainom. Hey! Nagbanglut-ilot-lutom apang rabian tayo, aran di lang kay. Sapay nakaset up ang tilamisa ni Jerwar. Anya ti okasyon lakay. Saan mat nga ita ti anniversary ta? Sana talaga, girly, bakit? Umay dagiti kumparik intun maramdama. Agset kami. Iso nga nang irwarak iti tugawan kilamisaan. Iti irwar ti pagiinuman mi. Tapno saan aman isturbo ti panaturog yo, girly, bakit? Ay nawa? Ang mumut anang abak akagawad iti barangay tayo. Nas ka na makibagaya kalag iti kabarangayan tayo. Anang suporta kanyak iti eleksyon. Masapol ka ding agsyat kayo? Iso mangarod ti kaya da bakit? Iso ti request da. Nangalam nga iti kwarta nga inggatang mo iti arak ken pulutan niyo. Inutang ko pa'y lang dito Teresina, bakit? Anya? Di ka kadimadanagan. Payadak to magsulduak. Nay, Mari Girlie, napulot mo ti ulo mabigbigat. Kasanumat ngamin, Mare. Nagsyat darandi ken dagiti kumpari na idi rabi eh. Ay, wen, Mare. Imay ni pari randi, di kalman. Imutang iti arak ken karne. Day tangarod ket, Mare. Saan pa'y nagrugi iti serbisyo ngam inutang na meten ti sweldo na? Ala, bayaan mo na. Italaang siguro, Mare. Ay, bareng Mare. Talaga ang makaungetak no kasjay lang nga kanayon. Bakit? Agrubat ako. At dati napatag nga aramidin mi di barangay hall. Nag-text ni Kapitan kanya kita. Agan-an nagkarande. Agluto kantong. Pangaldawan tayo, bakit? Saan kayo kadi amangan ni barangay hall? Diyak mo. Agluto ka lahat tapos sigurado. Agdiritso ka nga rod dito, inumalpas ti aramidin nyo ijay, What? Diritso awid, Sana kumpormi man ang ti papapanam.
Amang ano adda masalaw mo akalugaran tayo dita dalan ket sumurot ka manan. Dawatan da kanto manan iti kumkumpormi dita. Ay na, amok da kitan baka. Sana masapula palagi panak. Ay siguraduam laeng Huwag ka di. Ngalalala. Inakon. Girlie, anak. Anya dyan nadamag ka. Nagiinom ka no mo daranday dito'y balayaw. Ay, wan nanang. Isuti inararamid day di na minsan nga aldaw. Anya? Makibagay ka no nga rod kadagiti na ayat anang suportakin kwa na idi eleksyon. Masapaw amang libre iti arak kasta. Wan taiso ka no ti request dagiti gagayim na nanang. Ay nawaw. Ayo na yun day taataaw. Isunsamo tigimatang iti arak nga ininumdan. Ay wan nanang, agraman pulutan. Ay nawaw. Agsaysayang man iti kwarta day taataaw. Sa dino tinagkap ang palilandi. Dito barangay hall, pare Julius. Ay nawaw. Nag-overtime kayo sa amet, pare. Huwag nga ron, pare. Kaano manin nga itisat, pare? Ha? Kaano manin amang ilibli ka, kunak? Ay, kuha, pare. Jay, awan pa iti suldo may, pare. Ibagak to kada kayo, no kaano? Kasta at akat ko kay kapale. Nalakakalayang asit gan. Hey! No kasta ko maaming opisyalis. Di mayat ko ba? Si kakid di mo, pare. I-text na kami layak, kaano, pare. Ala, agpatuloy ako. Sigurado ang makaungit ni Mrs. kuno mabayagan na, pare. Si kamot gayam, pare Julius. Nakaumay ka mo dito balay. Nalipatak ti di mawat kin ka itay, pare landi. Ay nawa. Anya ti ka sa pulang, pare. Naibos ngamin ti bagas mi, pare. Awanin ti maisaang ya. Ang mga numabalin ti dumawat kin ka. Kagawar kami tin. Public servant ama ko na, pare. Mabilangar. Tamang isuputak, pare. Nayunam, pare. Tamang ano intun umay alawas pa ang makagatang kami. Huwag, pare. Hindi ka matanagan. Pang-5 nga aldaw titid kuking ka. Agyaman na kaunay apalilandi. Ayaw. Awan ti pagbabawyan niya nga imbutos kagawa dito lugar tayo. Ay, maragtulong kalaunay, pare. Ayaw. Naibos mo ti bagas ititimbaran dila kay. Nangipipanam? Nang tira kadagitim may nagpatulong, bakit? Ay nawaw. Ang dadagitim may dimawat iti bagas iti balay tayo. May saditan ni pare Julius, bakit? Anya? Nasyanak. Isuan ang tirak lata na. Ay narandi. Datayo mat ti maawanan no day tagpadpadawat latan ti araramidem. Bakit? Narigat mo. Nagbalinak nga imo. Amumot akagawat ak. Naskir ama kibagayak kan pagserbyak dagiti kalugaran tayo. Nga uray datayo mat ti awan may saang nalakay. Kasta ka diti kayat mo asawan Kasta ka diti serbisyo nga ibagbagam Ay na, di ka rin agungot. Bakit? Panunutom laeng ang adda tinatulungan ta. Ay narandi. Useless ti kinakagawad mo no pamilya mo ti agbisin. Adda kadilakom abagas, Mari Antonia. Ay nawaw. Kaano na ang madidigimatang kayo iti bagas, Mari Girlie? Ay naibos nga rudan, Mare. Ay nawaw. Nagpartak man anay boss, Mare. Kasano-asan ama ibos, kat iwaras mat nila kay ko, Mare. Ay nawaw. Adda ka no nga min napandimawat iti tulong ijabalay, idi awanak, Mare. Ay sos, Mare. No itid na amin, di da kayo mutatan, ti maawanan, Mare. Pagsirbyan na ka no nga dagiti ka barangayan tayo, Mare. Ay nawaw. No kasta a serbisyo, awan Mare. Maawanan kayo talaga. Nang runa no kanayon, mate. Ay, saan lang mate babaen ti kwarta, wano material abanag, ti panangipakitam iti makuna a serbisyo, Mare. Ay, jak amo iti rejay nga asawak, Mare.
Jak amo no anya ti kayat na asawin iti serbisyo akon ko nana. Serbisyo siguro dagiti pada na amamartaken sadot amare. Ay, kunak nga rod, useless ti kinakagawad na no da kami met ti agbisin mare. Randay, anak ko. Agsweldo kayon sa ita. Wala lang. Apay ka di? Kita ti pangus-usaram iti sweldo, Uy, ka di na lang. Di mo sayangan ti pagbambanugam iti awam mo kais-iskan na. Nalawag ka day. Uy, na lang. Numabalin. Ipadulin mo pailaan kan ni bakit mo tapno saan ka mailawan amang igastos. Abagan noy gatang mo kay demot iti arak kan pulutan yaw. Ay, adalat tamat at ti budget para iti dayta na lang. Napay, requirement ka di dayta? No may sakang opisyal na lang. Naska na makibagay ka kadagiti kalugaran tayo. Tapno ad tamang suportaking ka. Ay, nawaw! Landi, naalang ka diti sweldo? Wan, pare Julius. Ay nawaw, mangilible ka nga din na pare. Mapantayo ti tersena pare. May mayat siya amit ijay balayo. Ti pag-iinuman tayo pare Landi. Ay, sana mabalin niya pare. At dani bakit ko? San tayo mit analaaw pare? Ay, sigurado ang makaungot ni bakit ko pare. Sige nga Lord. Iti sirok ti manggalayangin, ti pag-inuman tayo pale. Uwin kayam, di la mabalin ti dumawat iti balato ken ka pale. Ha? Unak man arak ken pulutan lang ti ilibre ken ka pale. Kasapulak ti kwarta pale. Pagpleti man ken ni bakit ko. O sige. Mangtirak iti 500 pale. Di la mabalin pagbalinim 1,000 pale. Alam malangan. 1,000. Tapno awan ti makungkunan pale. Ay nawo, agyaman na klaunay pale Ulay may salayang, te kagawad akong pale, no kasken ka. Okay layang kanyak pale. Bakit? Sweldo? Ay nawaw, daytoy laangan tinabati a sweldo, marandi. Bakit? Amok no manuti sweldo ti maysa kagawad. Di nakman luklukon si Karandi. Ha? Awanan ata intulong ko ni tiyaduma ti suldok bakit? Nang tedak ka dagiti agkasapulan. Agasam ngay dayta serbisyo. Serbisyo iti padam asadot ken manginom. Nagpainom ka siguro mananan niya. Baka gagangay na takagawad ti asawa. Iso anas ka na makibagay Ay na, awan lat amok iti kasta kapanunutam Randi. Di na ngamin mawatan mo, baka? Inaldaw nga da ka iti barangay hall. Di nak matulungan iti trabaho iti garden. Inton pa nagsusweldo, awan mabatikan ka? Ay na bakit kas kanayon ko nga ibaga. Gagangay na takagawag ka nga rutla asawam. Ay, no kastamat lang. Nasaysayat no agresign ka laangan. Ay, sana mabalin Sobra amto mati mangilibre ti arak. Pulutan ken merienda. Agraman abasto tayo, iraman mo pa yan. Okay lang kumamat no sagpaminsan. Ngam saan mat, takanayo na mat. Awanan agbisin tayon lakay. Dagiti laangan abusado ti agnumar. Ay, bagbagaan yung man dayjay arandi, nanang. Na, apay ni Randay, girlay. Managtulong launay, nanang. Anya! Ay saus, binagbaga at mat iti na minsan. Isu nga awanan mabati iti sweldo na, ta sobraan na mati mangilibre, nanang. Kasusweldo da pay laeng, ngam awan pay mat inyawat na kanyak. Ay nawaw! Dagiti sadot, kan pada na amang nginom man ang tinagnumar, nanang. Ay nawawa talaga! Talaga nga aglablabos dayta Randay. Dayta ti serbisyaw nga ipanpanakil na. Isu nga rod ka na ayon anapudot ti ulok, nanang. Awan ti sirserbi na anangabak iti kinakagawad ta utu-utuman.
Randay, anya ti ar-aramidam, sika. Ay nawang, adda ka di man tinagipulong kada kayo, nana? Sana nasaya at nukas ti mindset mo, anak ko. Sana da guys, no kaya mo ti agilibre ka dagiti kalugaran tayo. Ngam! Adda kumamot at limitasyon na anak ko. Isumot ang aramidak, nana. Na, apay nga raw nga reklamo ni bakit mo. Wan ata ipilit na muta muna, nana. Saan na maawatan ti aramidak? Di na maawatan ti serbisyo ang makunakas kagawad. Na, ay nawaw. Dayta, ti pampanakal mo a serbisyo, Randay. May isa kayo mo, nana. Di na mawatan. Isumot ati diskarte. Tablo makibagay ka dagiti kalugaran tayo. Saan aya ang mabalain ang makibagay ka? Asaan nga gastos iti dakkel, anak ko? Tapno saan kumamot ang may busti kwartam? No kaya mo ti tumulong, kita umut dagiti deserving, anak ko. Di ka agbalain nga uto-uto a kagawad. No imay ka, tapno gumatang ka manen iti arak, ay awanen, naibuson ti lakok nga arak, kagawad rande. Dua buti lang, mare. Itig ko kalagiti ka aruba ming agpalpalibre. Naa, agraman arak, abisyo ti kaaruba, si kamutan ti agas-gastos kagawad. Apay, karaman ka di dayta iti responsibilidad mo kas opisyal ti barangay? Apay nga min, ay aman nakibiyang ka anton niya. Wen tamasay-sayang laeng ti kwarta iti kasta nga aramidem. Ala, di mo unay ited no kasta adaw dawatan da ka dagiti kalugaran tayo. Pilyem kumamot atay deserving. Saan mo't aday ta agpauto-utukan kadagita kalugaran tayo. Sabagay. Anya ko mataamuyaw no may papaniti politika. Kat saan nyo pa'y matalapadasan ti agbalin akagawad? Wen, saan ko pa'y apinadas ti agbalin akagawad? Ang si kalaeng man tinakitak akagawad nalaka nga utun dagiti kalugaran tayo. Nalaka ka amadawatan. Isuan nalaka laeng may kadagiti kalugaran tayo ti manggundaway ken ka. Pangaasim, Randy, Ag-resign kan iti kinakagawad mo. Ay nawaw. Sayang mo, tinarugyak no agresaynak lang. Bakit? Isumat lang ngawan mabatbate iti sweldom. Tatunggal ag sweldo kayo kat ikam adagos dagiti dumaw dawat ken ka. Agraman abasto dito'y balay, may raman pa yan. Dayta samot kinakagawad mong timangilumlum kada tayo iti utang. May lumlum iti utang nga sasawang mo dita bakit? Katpud no, mat. Ay na, apay ay adi mo maawatan ti kunak bakit? Kaya't kulang ti makibagay kada iti kalugaran tayo. Kaya't ko ti makibagay ka nagserbisyo mo lang Ay, no kastamat lang, saanan rande, aggar din talatan. Gumatang man iti soft drinks. Nay, naimbag man, tasanan nga arak ti gatangem kagawad. Sana na, tagungot ni bakit kumare. Kano'y naldaw nga agaba kami gapulang iti day tabanag. Ay sos, napunwan siguro mutin ani Mare. Kasanumo nga men, tunggal agsweldo ka kasabali at tao ti agnumar. Imbes nga adda ti usaran nyo, ay awanan ta ilibre mutin kadagiti agkid-kid daw no dumaw-dawat ken ka pare. Kahit kulang mo ti makibagay kadagiti kalugaran tayo, mare. Wen, sana dakas, no kayat mo mat ti makibagay kadagiti kalugaran tayo pare. Saan mo't lang adakas, no? Kayat mo mat ti tumulong. Tidakas na, no ilibre mo't amin asweldom, ay, agraman abasto ijay balayo, iramraman mo pa yon, ay, madiya. Public servant nga ron mo da tao, mare. Amok dayta kagawad, ngem adda kumamot ati limitasyon mo. Tano agbalin ka nga uto-uto, no ited mo amin adawaten dakin ka, ay awan
Da kayo mutin at yagbisen. Pare, importante ti limitasyon. Nang runa ita apanawain ta ado ti abusado, pare. Girlie, bakit? Pasensya ka na. Saan na maulit? Gusto kayo kinimara Antonia. San adakas ti makigayang kan tumulong. Ng rumbang laang at dati limitasyon. Ay, nasaya at mata nakamiris kan itibidot mo, Randy. Kamalik dahil siya bakit? Iso nga ikan na kumapay ti may sa agundawa. Palubusan na kumangag serbi ka dagiti kabaranggayan tayo. Ikarik at ilangan serbisyo o maiparbang ti ipay ko bakit? Palubusan ka? Ngam kita, ama. Diyak kaya't amakita adagiti sadot ka mamartag man ang number 1 na pagserserbiam dita. Ay, saan bakit? Ipaliknag ko, nagbalbaliw ako. Palilandi, nagsildo kay sa amit manen. Wen, pare Julius. Set manen apale. Paspailaang ita pare. Ay nawaw. Apay met. Agungot ni bakit ko pare. Nagbaliw kami ten pale. Saan kamit akas tayo di Talaga nagbalbaliw akong pare. Isardeng ko man lang ti panagin inom ko. Tabi mo saan nga isupay apagap-apaan mikin ni bakit ko pare. Ay sus. Kasano nga agsilbisyo ka ngayon kasta pare. Asino nga ito timbang sipulta kay nang ka. Pasensya pare. Agserbisyo klatan. Yung saan ako nga agbaling nga uto-uto. Nung maipapan mo iti suporta pare niya. Agdalat tamos siguro timayat amang suporta kanya. Nga oray awan ti kasukat na pare. Ay, nawaw! Saan adakas ti makibagay kan tumulong. Ngamnas kan laang kumamat alimitaran. Tapno saan amaawanan ti pamilya. Kan tapno maliklikam dagiti tattao nga abusado. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.